tambah 2. Jadi kebanyakan jawaban kamu apa? 5. Yalah, kenapa? Betul, ada jawabannya 5, betul. Oke. Tapi kamu nampak dia sama kan? Kenapa? Saya tambah berulang tadi. Ini belum kamu tambah ulang. Sebab nomornya sama. Di 3 dan 2 itu nomor yang sama. Ya, kebanyakan jawaban kamu sebab nomornya tetap sama. Sebab kalau tambah boleh diterbalikan. Kan? Tapi kamu perlu, sepatutnya kamu perlu, pernahkah kamu fikir bila masa kecil? 2 tambah 3, 3 tambah 2 sama ke tidak? Pernah? Pernah? Pernah kan? Jadi bagaimana kamu nampak dia sama? Kedudukan mana? Sebab yang kebanyakan kamu lukis 2 tambah 3, kamu lukis 5, kemudian ada 3 tambah 2, kamu lukis 5, kan? Tapi something missing lagi kan di sini. Apa yang missingnya? Masih tak begitu jelas nampak dia punya sebab kan? Oke. Apa yang boleh kita perbaiki di sini supaya lebih jelas nampak? Guna apa? Di gambar aja kalau begini supaya lebih nampak jelas 2-nya mana, 3-nya mana. Nombor mana? Sini. Di gambar aja ini, macam mana kita boleh perbaiki dia? Guna apa? Tambah. Yalah, memang pun tambah. Guna apa supaya lebih jelas di sini? Nombor. Sekarang kamu kena fikirkan otak kamu kan, saya tahu sebab sekarang kamu sudah tingkatan 3. Kamu kena fikirkan, bayangkan adik kamu bertanya kamu benda ini. Ya, adik kamu yang di SK kan? Kalau budak kecil tanya kamu begini, bagaimana kamu mau tunjukkan dengan lebih jelas bahwa 2 kalau kamu tambah 3 sama juga dengan 3 tambah 2. Kejap. Kenapa kamu lukis 5 di sini? Ini penting di sini. Adakah kamu mengira lepas itu kamu melukis ataupun kamu melukis baru kamu mengira? Kamu melukis baru kamu mengira sepatutnya kan? Nah, ini penting ah. Sebab sama juga dengan yang pecahan. Saya tanya kamu setengah darab setengah berapa? Sebenarnya kamu jawab 1/4. Mungkin kamu guna kalkulator atau kamu semak balik. Oh, pecahan bila darab atas, bawah kan? Lepas tu kamu 1/4 barulah kamu lukis gambar rajanya. Lepas tu kamu lukis begini. Sedangkan apakah maksud gambar raja ini? Does it make any sense? Yalah, tapi kamu tengok, does it make any sense? Tak. Tak kan? Apa benda ni kan? Tak nampak apa yang berlaku kan? Alright, so balik kepada sini. Bolehkah tunjukkan dengan lebih jelas apa yang berlaku sebenarnya? Kamu lukis ke kira dulu? Lukis. So maksudnya kamu ambil 2 dan 3 itu kamu buat apa? Apa itu tambah? Kalau budak kecil tanya kamu apa itu tambah? Apa tambah campur? Apa itu campur? Tambah. Apa itu tambah? Penambahan. Pekanan senang. Ada 2 bola, ada 3 bola, kita buat apa? Gabung. Okey, gabung, letak bersama kan? Okey, so letaklah bersama. Sekejap. Kebanyakan kamu lukis, I think ada kamu lukis. Ini kan jawapan kamu. Nah, lepas tu Umar cakap, sama lah kan? Okay. So kalau kita letak bersama, bagus kita guna apa supaya lebih jelas nampaknya? Kumpulkan supaya kita nampak 2 dengan 3 itu berbeza. Kita boleh guna apa? Warna. Bagus. Alright, so katakan ini biru, ini merah. Oke, coba 1 minit. Lukisan yang lebih jelas. Ada pen merah, pen biru. Sambung. Oke, so kita tengok. Oke, kalau yang begini, apa yang kamu akan ubah? Baguslah nampak 2-nya jingga, kuningnya, 3-nya kuning kan? Oke, tapi bila dijumlahkan, apa yang tak jelas di sini? Dia memang 5 kan? Tapi kan lebih bagus kalau kita nampak
5 ini yang mana datang dari jingga, yang mana datang daripada Iya. kuning. Nah, nampak ah? Oke. So, kalau kita tengok ini, ngapa ini cara kita belajar kan? Ini salah ke tak? Bukan salah kan, supaya kita lebih jelas saja. Alright, so kalau begini, nampak jelas? Nah, sama ada biru, kamu tambah jingga ke jingga tambah biru, kamu susun. So didapati kedua-dua susunannya pun adalah 5. Atas 5, bawah pun 5. Oke, very good. Ataupun yang begini pun boleh. Oke. Tetapi adakah dengan kamu melihat ini, adakah ini hanya menunjukkan dia hanya benar untuk 2 tambah 3 dengan 3 tambah 2, ataupun nampak sudah pattern bahawa dia akan sama untuk mana-mana pasangan lembu? Tapi dari pattern ini mbak, kamu nampak tak dia akan sama untuk setiap pasangan lembu? Dan juga kamu tengok yang 5 yang di atas dengan 5 di bawah, macam ada sedikit beza kan? So fikirkan cara lagi yang boleh kita nampak dengan secara jelas bahawa bila 2 nombor ditambah dan bila kamu terbalikkan, dia akan menghasilkan jumlah yang sama. Faham maksud saya? Sebab sekarang yang di sini, yang ini kan, ini dengan ini, kenapa kamu nampak dia sama? Sudah 5. Ya? Sebab kamu nampak dia 5 kan? Bukan sebab kamu nampak bentuk terus kamu nampak dia sama kan? Oke, perbaiki lagi. Oke. Kamu tengok yang lukisan ini dengan lukisan di bawah. Kamu nampakkah sesuatu yang di bawah? Walaupun belum perfect lagi gambar rajanya. Apa yang apa yang kamu nampak? Kedudukannya. Kedudukan, kemudian jumlahnya? 5 tuh. Jumlahnya sama. Hanya Kedudukan boleh diperbaiki sedikit lagi supaya nampak lagi jelas. Bagus tak kalau Kan? Atau kalau begini? Dia ada 5-nya. Kiri kanan kanan kiri. Ya, tapi kamu nampakkah dia sama? Sikit. Lebih lihat daripada tadi kan? banyak. Nah, lebih senang kamu nampak atas dan bawah sama kan? Ya. Oke, nah sikit lagi. Sekarang kamu bandingkan yang ini. Masalahnya apa? Ke bawah. Masih lagi tak nampak kenapa kiri sama dengan kanan kan? Hitam. Sebab kamu nampak ini kan, ini panjang 3, ini pendek kan? Ini panjang, ini 3. Oke, berbanding dengan yang ini? Kecil. Jangan kecil. Ini terlalu banyak kotak sudah. Tapi kamu nampak kayak yang di atas ini 5, bagian merah dengan bagian purple, bagian purple dengan bagian merah. Kamu nampak panjangnya memang akan sama. Tapi ada lukisan nggak yang lebih cantik lagi, lebih jelas lagi? Ada tuh tadi saya nampak. Ya kalau begini banyak hatinya. Ya banyak cintanya. Tapi sekali lagi kamu bandingkan yang kalau kamu lukis begini dengan yang tadi itu, yang mana lebih jelas akan nampak dia sama. Itu. Yang satu baris kan? Ya. Ya. Nah, sudah tadi ngam sudah, tapi kalau kamu lukis dia sama di sini, dan jelaslah kamu nampak. Iya, itu je. Ini 2, ini 3, ini 3, ini 2. Nampak? Oke. Kena nampak hati baru nampak juga. Itu saya kata jawaban hari itu yang paling bagus ini, tapi mungkin kamu belum nampak lagi apa yang berlaku sebenarnya. Sebab kamu lukis begini, tak paham ini tandanya apa kan? Nah, sebenarnya maksud kamu apa? Maksud kamu di mana? Mana garisnya? Di sini kan? Kan di sini. Itu yang garis kamu kan? Yang berada di sini. Oke, jadi
Tunjukkan lagi sekurang-kurangnya untuk satu pasangan nombor lagi. 2 tambah 3, apa lagi kamu mau pilih? 1 tambah? Jauh kecil, waduh. Biarlah di nombor berlainan. 3 tambah 6, oke. Buat lagi 3 tambah 6, ah. Alright. 3 tambah 6 lah boleh, 3 tambah 6. Ya, nah begitu juga dengan ini. Nampak? Dia guna segitiga dengan segi 4. Tapi bila disusun begini, kamu nampak kan panjangnya sama. Nah, so sini 2, sini 3, sini 3, sini 2. Baru ada ini dia kan. Oke. Oke? Nampak jelas? Nampak jelas kan? 3 tambah 6, 6 tambah 3. Nah, dia sama. Itu aja. Oke. Nah, soalan kedua apa? 2 darab 3, 3 darab 2 juga. Nah, guna gambar aja untuk menunjukkan, terus kita nampak bila tambah nombor depan tambah belakang kalau kita terbalikan jumlahnya sama. Paham? Dan ini sebabnya. Saya tahu kamu bagi jawaban sebab nombor belakang itu adalah selepas kita faham benda ini. Nah, maka kita mau cari sebab. Oke, darab. Nah, bincangkan jawaban ini. Oke, walaupun cantik, tapi apa masalahnya? Apa yang tak jelas? Bajunya. Jelas, cantik bajunya. Kecil besar tak apa. Masalahnya apa yang dalam otak kamu? Apa yang dalam otak kamu? Apabila kamu nampak 2 baju darab 3 baju, apakah maksudnya? Kalau kamu lukis begini, kemudian tiba-tiba jawabannya 6 baju. Kan? Kenapa 2 baju darab 3 baju boleh jadi 6 baju? Yalah, tapi gambar aja kamu. Kamu paham nggak? Ada 2 baju, kan? Lepas itu ada 3 baju, kan? Lepas itu kamu darab jadi 6. Jadi 5 jadi depan. Nah, tapi 6 kan jawabannya, 2 darab 3. Free one. Jadi darab juga kan. Nampak kan? Nah, so maksudnya ada something tak begitu jelas di sini. Nah, so kamu pikir balik, masa kamu di belajar darab, apakah maksud darab? Atau adakah lukisan yang lebih jelas? Nampak? Pertama sekali kamu nampak ada tak masalah di sini? Ada kan? Sebab gambar raja itu doesn't make sense. Kan? Dan itu saya kata kamu sekarang perlu di-train. Kamu kena begitu. Semua benda kamu kena fikir sampai kamu faham kenapa dia begitu. Oke, walaupun benda yang mudah begini ya. Alright, so siapa ada gambar raja yang lebih jelas menunjukkan apakah maksud itu darab. Oke, nah juga bandingkan apabila kita tulis begini ya. 2 darab 3 sama dengan 3 darab 2. Karena kedua-dua soalan akan mendapat jawaban yang sama, yaitu 6 kan? Tiga darab 4, 4 darab 3 pun sama dengan 12. So kedua-duanya pun dapat jawaban yang sama, bagus. Oke, itu kita tengok 2 contoh kan? Oke, tapi masih tidak menjawab kenapa? Ya, kenapa dia akan sama? Oke, kita tengok ini. 2 darab 3. Kan? So maksudnya 2 ada berapa 2? Ada 3 kan? Oke, so 2 tambah 2 tambah 2. Ya. Kan? Oke. Bawah nih. Ini 3, dia ada 2 kali. Ya. Alright. Oke, kenapa ini 2 sama? Sikit lagi. Alright. Nah, kalau fikirkan kalau kamu mau juga guna baju boleh, tapi sepatutnya lukisan kamu macam mana? Oke, nah ini pun bagus. Kamu tengok. Macam bentuk apa tuh? Oke, tapi yang bagusnya apa? Yang bulatan besar tuh. Sebab itu membantu kamu nampak apa? Kumpulan, bagus. Yes. 2 ini 1 kumpulan, 2 kumpulan, 3 kumpulan, kan? So dia 6, ini 3 ada 2 kumpulan. So jumlahnya masih 6.
Iya. Kan? Hanya tak nampak kenapa ini akan selalu sama dengan ini. Iya. Nah, itu dia. So betulkan dia punya, bukan betulkan lah, perbaiki dia punya lukisan itu je. Itu macam bentuk apa tuh? Lato-lato. Oke, yang tengok di sini. Nampak sesuatu? Yang kita nampak adalah apa? 2, 2, 2, 3, 3, 3 kan? Oke, tapi masih lagi kalau kamu tengok gambar rajanya kan? Apakah maksud di sini? Sesuaikah? Balik kepada macam baju tadi. Sesuaikah kalau kita lukis objek darab objek? Tidak kan? Sebab apakah maksud darab sebenarnya? 2 darab 3. Darab kumpulan kan? Saya tahu biasanya SK kamu baca begini kan dua kali kan? Tetapi kalau boleh kamu tukar kepada begini. Maksudnya 2, lepas tu darab 3. Okey, maksudnya kita ada 2 benda, lepas tu ada 3 kumpulan. Betul tak? Begitu? Ataupun dalam satu kumpulan ada 2, lepas tu kita darab 3 kumpulan. So kalau kamu lukis baju, maksudnya apa? Bodohnya. Lepas tu ada berapa kumpulan? 3. 3 kumpulan. So beginilah kan? Ataupun ada 3 baju, kemudian 2 kumpulan. Alright. Baju jadi seluar. Okay, so lebih kurang gambar aja tadi kan? So kita nampak 2 tambah 2 tambah 2, 3 tambah 3. Untuk case inilah. Tetapi kalau lebih besar 4 darab 5, adakah kita lukis begini? Dan adakah ini kamu otomatik nampak dia kenapa dia sama? Tidak kan? Tidak begitu jelaskan. Oke, so improve lagi. Oke, jadi apa masalah di sini? Kita mau tunjukkan kenapa ini sentiasa sama dengan ini. Kan? Ini adalah 2 tambah 2 tambah 2. Ini adalah 3 tambah 3. Memanglah kalau kamu kira dia memang akan jadi 6. Kan? Tapi kenapa ini akan sentiasa sama dengan ini? Sudah ada? Kisah lain? Kalau kamu tengok ini, yang di bawah tuh, ya cantik. Tengok di bawah nih, Cantik ada orangnya. nampakkah dia sama? Tapi bolehkah kamu kaitkan dengan kiri dengan kanan? Apa kaitannya? Baca mana kiri menjadi kanan tuh? Sorry. Kiri pergi bawah. Kiri bagi? Maksudnya apa? Dia pergi bawah. Pergi bawah itu maksudnya pergi bawah. Dikira ke bawah. 2 ke bawah. 3 ke Diubah apa? Susunannya tidak sama. Susunan. Apa terjadi kepada susunannya? Susunannya tidak betul. Macam mana kamu buat dia punya? Macam mana membuat dia punya apa? Susunan. Susunan ya. Apa yang kamu ubah dia punya susunan? Susunan sama. Lagi lurus. Dari gambar raja kiri macam mana kamu dapat gambar raja kanan? Oke, nah tunjukkan apa maksud kamu tadi? Yang ini. Ya ini. Ya. Jadi ini apa kamu buat? Potong. Di itu apa? Ada 2 komponen ya. Di itu apa? Di itu. Dibagi. Ya kamu nih. Tidak banyak. Di Kebalikan. Ya, justru. sama lah. Ya. Iya. Ya, tapi kamu nampakkah kenapa kalau dia begini dengan begini dia sama? Kalau begitu Kira dia besarkan sama. sedikit.
Berubah Kak, itu kan dia bukan tinggi, dia pendek. Ya tinggi jadi lebarnya lebar jadi tingginya kan. Begini kan. Kalau dia begini sepatutnya kalau kamu tambah beginilah 2 tambah 2 tambah 2. Kalau dia begini 3 tambah 3. 3 tambah 3. Dan bila kamu pusing begini adakah jumlahnya bertukar? Tidak. Itulah kalau satu nembur darab satu nembur lain ini masih sama. So betul lah yang kamu lukisan kamu pinjam kamu lukisannya. Ini memang lagi pada akhirnya. Iya. Sekejap. Ya, kalau begini memanglah japa akhirnya kamu nambahkan kalau dia begini, dia sama ada 2 tambah 2 tambah 2 kan? Ataupun 3 tambah 3 gitu aja. Oke, tapi kalau kamu mau terangkan terutamanya kalau budak SK, kamu lukis begini saja lah kan? 1, 2, begini, sama dengan begini. Sebab kamu ambil ini, kamu pusing dia, kamu dapat ini. Itu aja. Nah, baru ada O-nya. Nah, adakah kalau nembur lain dia sama? Contohnya? 6 darab? Suka sama dengan 6 nanti kamu. Boleh juga. 4 dan jangan 3 lah, tadi sudah 3. Janganlah 2, sudah ada 2. Kesal sedikit. 7 darab 2. 7 darab 3 lah. Oke. Nah, tunjukkan 7 darab 3. 7 darab 3, 3 darab 7. Oke, jadi dia tengok. Ingatlah di sini apa yang penting bukan jawabannya. Paham ah? Paham. Sebab nanti kamu belajar subjek lain pun yang penting kamu punya penjelasan, tengok. Oke, soalnya kalau begini jelas sebab kita susun begini masih jelas nampak dia punya 7. Masih jelas nampak dia punya 3. Begitu juga dengan di sini kita nampak jelas 3-nya dan 7-nya. Dan dia memang Oke, nah ataupun begini supaya jelas kamu nampak 7-nya kan. 7 kamu tambah dan di sini pula ada berapa 3? 1 2 3 4 5 7 kan. So, sama juga kalau kamu pusingkan. Pusingan kuning dapat merah, pusingannya merah dapat. Oke. Oke, so sekarang CV5 sudah ada? Oke, sebenarnya apakah pattern CV5? Nah, apa patternnya? Kalau 5 darab 1 5 darab 1 5 5 darab 2 10 kalau 3 15. Apa yang kamu perasan dari dulu? Semua 5 itu CV-nya kan? Tapi jawabannya apakah kaitan soalan dengan jawaban? Kepala 5 tidak juga. Sudah? Ya, oke, bagus. Kamu menambahkan pola 5. Bagus. Oke, itu saya tahu itu jawaban kamu kan. 5 tambah 5 dapat 10 tambah 5 jadi 15 dan sebagainya kan. Oke. So sekarang maksud saya ialah kalau 5 darab 8, adakah kamu mau memula dari 5 barulah kamu sampai 40? No. Jadi macam mana? Kenapa? Nah, sebelum itu kamu nampak apa patternnya? 4, kamu tengok 4 jadi 2 6 30 8 4. Nah, mau genap bagus. Nah, kenapa? Apa lagi? 2 menjadi 1, 4 menjadi 2. Nah, why? Kenapa dia begitu? Kenapa kamu terpikir kenapa pattern begitu?
Itu saya suruh kamu pikirkan 5 darab 6 kenapa 30? Apa cara paling senang untuk 5 darab 6? 5 darab 6 maksudnya apa? Ada 6? Ada 65 kan? Oke, bagaimana kamu tambah 65 dengan paling cepat? Lukis pun boleh, kira pun boleh. 5 tambah 5 tambah 5 tambah 5 tambah 5 tambah 5. Apa cara paling cepat? Kalau nampak sudah pun tahu sudah 30. Apa yang senang? 5 tambah 5? 10 kan? Nah, jadi macam mana kita tambah? 10 bagus. Bukannya 10, 15, 20, 25. Sebab setiap pasangan 5 akan menjadi 10. So ada berapa pasang kalau dia 6? Ada berapa pasang? Setiap 2 menjadi 1. So ada 3 pasang. Itulah menjadi 30. Kalau 5 darab 8? Sekarang kan kenapa dia 40? Ada berapa 5? Ada 8 kan? Tadi ada berapa 10? 4. Karena ada berapa pasang? Berapa pasang? 4 pasang. Itu dia. Belum nampak. Oke, tapi bagaimana dengan yang bukan nemu genap? Ada ditambah 5. Oh. Sipil. Jadi sipil 5 dulu kamu menghafal saja. 5, 10, 15. Jangan salahkan cikgu, sendiri kena berpikir. Oke, bagaimana dengan yang lain yang tidak berakhir dengan kosong itu? Apa ya? So, jawaban yang 10-10. So, ini yang jawaban yang kamu post, itu cantik. Hanya dia tidak termasuk case. Dia tidak termasuk case yang apa kan? Yang ganjil. Right? So 5 darab 4. Ya ini kan menampakkan 10, 10, 10. Ya, jawapan ini sudah dipost kan? Kenapa kamu tak nampak? Sebab kamu suka yang perkataan yang panjang-panjang kan? Sedangkan kadang-kala gambar raja begini kamu tengok, kamu nampak apakah maksud gambar raja tersebut? Ya, sini 10, 10, 10. Oke, bagaimana dengan yang ganjil? Kalau 7 darab 5, apa caranya? 7 darab 5, berapa pasang? Okay. 3 pasang? Oke, masih ada 1 5 kan? Bagus. So kalau ada 7, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, kita ada 3 pasangan kan? Saja, tapi ada 1 lagi 5. Itulah jawabannya 30. Itu dia. Nah, baru kamu. Iya. Oke, bagus cantik. Alright, so sekarang CP 9. Berapa lama kamu? 1 minggu? Kalau 2 jam cukup. Oke, nah clue-nya kamu pikir balik macam mana kamu menambah. Macam mana kamu menambah. Terutamanya yalah kalau menambah 2 tambah 3 tiada masalah lah kan, 5 kan. Oke, 6 tambah 2 tiada masalah, 8. Oke, 5 tambah 5 perlu kamu pikir? Enggak. 6 tambah 4 7 tambah 3 8 tambah 2 kenapa itu? 10. Kenapa 10? Coba. Kita paling biasa 5 tambah 5 sebab jari kita 5 tambah 5 10 kan? Oke. So boleh juga, tapi boleh juga kita buat begini kan. So sama ada 6 4. Tapi kita tengok tadi sudah 6 4 dengan 4 6 adalah sama. Kan kamu pisah begini 4 6 kamu pisah 6 4. Oke. So soalan saya ialah bagaimana kamu menambah? Sebab kami dapati sekarang banyak budak SK pun memang tak boleh menambah. 9 tambah 7. Macam mana dalam otak kamu tahu dia 16? Ataupun sekarang kamu sudah tak hafal sudah? 9 kata otak, 7 di tangan, jadi tambah. Oke, 9 di otak, 7 di tangan. Lepas tu itu yang kita ajar budak SK dan itu masalahnya.
Sebab bila kita ajar begini, kata 9 lepas itu simpan di mulut ke, simpan di otak ke. Lepas itu 7, lepas itu apa yang dia akan buat? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nah, hilang sudah. Nah. So kenapa kamu boleh terus dapat 16 tadi? Apa yang berlaku di otak kamu? Ada sesuatu. Kami hafal belum? Hafal sudah. Walaupun kamu hafal, ada otak kamu ada sesuatu. Oke, 5 tambah 5? Oke. 5 tambah 6 contohnya? 11. Kenapa? Ya, tambah 1 daripada sini. Bagus. Oke, itu satu caranya. Boleh juga kita 5 tambah 5, 10. 6 tambah 6? 7 tambah 7? 14. 8 tambah 8? 16. Ini bolehlah kamu nambah sedikit kan, tambah 2 tambah 2. Tetapi saya mau tunjukkan 9 tambah 7. Oke, dan juga kemudian 9 tambah 9. Oke, sebab masalahnya apa sekarang di sini ialah untuk CV 9 memang patternnya cantik. Cantik. 9, 18, 27, 36, 4, 5, 5, 4, 6, 3, 7, 2, 8, 1. Dan memanglah ada banyak cara untuk cari untuk mengingat pattern ini kan. Tapi masih tak menjawab kenapa dia begini. Dan dia memang penambahan berulang lah. Ya, memang dia penambahan berulang 9. 9 tambah 9, 9 tambah 9 tambah 9, 9 tambah 9 tambah 9 tambah 9. Maksudnya persoalan di sini ialah sebenarnya bagaimana kita cara menkira ini dengan cepat dan kenapa patternnya memang kenapa ada pattern begini. Oke? So itulah kita sebenarnya daripada cara kita menambah. Oke, bincang. Sekarang jam 11. Boleh. Sampai dapatlah. Saya tanya lagi ya, CV mana yang paling senang? 1. Yalah, CV 1 tak perlu pun. 10. Ya, CV 10. 10 sama 5. sama 5. Tapi 10, 5, 10 lagi senang kan? Ya. Ya, satu sekaligus 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 100. Ini CV 10. Ini CV 9. Sama bagi clue. 3. Dah tahu? Kurangkan 1 nombor, kurangkan 2 nombor. Dah tahu. Coba tunjukkan sehingga semua orang nampak. Oke. Aja saya seakan saya ini budak baru belajar. 8 tambah 3. 11. Kenapa jago? 8, 9, 10, 11. Oh, sukalah 8 tambah 7. Cepatnya jago. Yalah. Coba kamu ajar saya untuk mengira kan? Oke lah 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nah, bingung sudah. Guna jari, oke. Kalau guna jari, apa yang kamu tunjukkan? 8 jari. Oke, sudah ada 8 jari. Lepas itu? Kira ada 3. 8 jari. Kira. Besar lagi ini 7. Nomor besar? 8 lah. Kira. 8 besar kan? Ya. Kira apa? Satu persatu. Satu persatu. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Lambat. Iyalah, masa memang budak-budak kan saya kata kalau nggak budak-budak budak. Oh. Kemudian kalau kamu ada adik kamu tes dia nanti ya. Adakah dia paham 13 ini sebenarnya ialah apa? Tidak. Nombor bercampur apa? Apa yang dia campur? 3 dengan 10. Bagus. Pastikan dia paham ini. Kita testing lama budak tak paham buang apa itu 13. Dia hanya tahu 10, 11, 12, 13, 14, 15 kan? Dia tidak tahu 13 sebenarnya adalah 10 dan juga 3. Oke. So, kalau begini senang kita dapat 10, 3 kita tahu 13. Kalau kita dapat 10, 7 kita tahu 17. So, yang ini apa masalahnya 8 dengan 7? 8 dengan 7. 8 dengan 7. Apa cara paling cepat? 1 tambah? Apa yang boleh ditambah? 8. Lepas tu?
Oke, 10. Apa dah? Coba tangan kamu guna tangan apa yang penting tuh? 10-nya kan? Nah, oke. Apa jadi 87? Ambil apa? Ambil 2 daripada 7 bagus untuk melengkapkan dia punya 10. Jadi kalau 7 kamu ambil 2 tinggal berapa? 5. So itulah dia 15. Jalan ngam lah memang saya kata ngam kamu tak jelaskan. Terutamanya kalau ada satu nombor yang hampir sudah dengan 10. Ya, contohnya 8 lah, 8 tambah 3 pun boleh juga. Tapi ini senang sikit sebab kita tahu 8 tambah 2 adalah 10. So 8 tambah 3 ada 11 pun boleh juga kan. Oke, tetapi kalau 8 tambah 7, 8 tambah 6 14 boleh bayangkan juga sebab 8 perlukan 2 lagi. So 6 itu pecahkan. Itulah yang sekarang diajar dalam buku teks semua benda ini, tetap banyaklah caranya. Inilah dia banyak tanda-tandanya. Tapi kalau kamu ada adik, kamu pastikan dia faham guna jari ke atau guna kotak telur ke. Atau kami kasih kamu guna kotak telur saja. 2, 3, 4, 5. Apa tuh? Dia ada 8 biji telur di sini, ada 7 biji telur di sini. So sudah dia kalau dia nampak begini, kamu sudah jadi pindahkan 2 di sini, dia akan nampak itu. Nah, itu sebenarnya berlaku. Kamu mau lengkapkan 10. Tapi pastikan dia paham ini dulu Tapi drama pelajar tak paham ini. Oke. So bila 9 tambah 6 15. Ambil 1 saja kan? Oke. So balik kepada sini. Pikirkan apakah cara cepat untuk mengira 9 tambah 9 tambah 9, 9 tambah 9 tambah 9 tambah 9. Nah, akhirnya dia ada pattern CV10 dengan CV9. Oke, nah teruskan perbincangan kamu tadi. Oke, nah, setakat ini kamu rasa apa? Adakah kita buat kerja bodoh di sini? Tidak kan? Oke. So, kenapa saya mau kamu dapat menerangkan sesuatu? Kamu sadar tak sebenarnya kadang-kala bila kamu tak boleh menerangkan sesuatu bukan sebab orang itu bodoh. Kami yang bodoh. Iya. Kamu kan tapi bukan bodoh lah. Maksudnya kadang-kala pemahaman kamu kalau kamu tak boleh terangkan sebenarnya kamu belum paham itu dia. Kurang pandai. Kalau kamu tak boleh terangkan dengan satu benda yang mudah sehingga kan budak kecil mulai paham, maksudnya kamu belum paham sepenuhnya. Oke? Nah, so itu kamu mau praktis. Kamu praktis yang ini, coba hasilkan yang bagus. Nanti kalau sudah oke, nanti kamu akan terangkan di depan pelajar SK. Oke. Teruskan. Cakap, terangkan. Yang kita ada di sini apa? Sebelah kiri itu CV 9, sebelah kanan CV 10. Oke. So 10 ke 1. Oke, terangkan macam kamu cakap tadi. 9 dengan 10 nih kalau dia pergi di sini akan tambah 1. 9 ke 10 ke 10 ke 9. 10 ke 9 akan tolak 1. 10 jadikan 9 tolak 1. Oke. Tapi kalau 9 ke 10 tambah 1. Oke. Jadi sama juga. Kalau 18 nih tolak 2, yang ini tambah 2. Oke. Kalau yang ini tolak 3, ini tambah 3. Sama juga sampai pergi 9 nih, tapi mengikut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke. Jadi itu memudahkan. Oke. Ya. Oke. Tapi kenapa dia begitu? Sebab 10 nih, sebab 9 nih memerlukan 1 untuk Jadi 10. Oke. Jadi Bagaimana dengan CV2? Sifir 2. CV2 itu sebenarnya maksudnya apa? Maksudnya? 18 itu sebenarnya apa? Oh, 18 nih. 9 tambah 9. 9 tambah 9 kan? Iya. Oke, tunjukkan. Oke. Tapi kalau 10 tambah 10 kan jadi 20. Oke. Jadi kita perlukan di sini untuk tambah sejak 2. Kalau di sini tolak 2. Oke, bagus. Kita. Oke, itu satu. Kamu buka page baru, kamu terangkan yang ini. Menarik ini. Ya. Ini? Ya.
Tambah satu lagi. Tambah page. Tambah page plus. Oke. Ini. Nah, ya. Hitam lah, coba hitam. Merah suka kuning. 9 tambah 9. Tambah 9. Tadi kita buat macam mana? Pindah satu daripada 9 itu kan, pergi ke sebelahnya untuk menjadi 18. Untuk Oke. tambah 1 Tambah untuk satu. menjadi 9 jadi 10. Oke. Jadi di sini tambah 2. Kenapa tambah 2? Sebab tadi sudah jadi sebab jadi 8. 18 kan? Iya. So kamu kena pindah 2. Iya, untuk jadikan dia 20. Oke. Jadi sini tolak 7 sebab sini tambah. Dia 27, so kita perlukan 3 daripada yang 9 kan? Iya. Nampak juga patternnya kan? Tambah 1, 3. 2, 3. Nah, Iya. teruskan. Tambah 4. Tambah 9 ini tambah 5. Jadi bermaksud sini 6, sini 5, sini 4. 4. Sebab sudah dia kasih pinjam sama Pinjam orang ke depan lain. kan? Itulah digit yang kedua itu semakin kecil kan? 987. Oke, very good. Tambah 6. Mhm. Ini Alangkah bagus kalau tahun 2 kamu sudah mulai berpikir begini kan? 7. Dapat, tak terlambat. Ini 2. 8. Sini 1. Oke. Sudah. Oke, very good. Thank you. So yang ini nah ini kan, oke. Buat gambar aja yang lebih jelas lagi supaya budak tahun 2 boleh lebih senang lagi nampak. Ini kan sebenarnya kan. Nah. So yang pentingnya sebenarnya 9 dekat dengan 10 kan. Sebenarnya dekat dengan 10 itulah kita ambil CV 10. Oke, siapa lagi? Yang boleh terangkan ini ataupun kamu ambil yang CV 4 ke CV 3 ke dengan lebih jelas lagi. Oke. Terangkan di sini ya, lukis saja di sini. Nah, Mike. Oke, jadi gambar aja ini menunjukkan apa? Setiap baris ada? Biar dia jawab. Berapa baris? Setiap baris ada? 10 kan? So sekarang ini gambar aja ini menunjukkan apa? Kalau kita buat satu kotak besar, keseluruhannya warna merah kan? Nah, tekan warna merah. Oke, lukis satu kotak besar. Keseluruhan. So sekarang ini mewakili CV apa? Itu 4 darab 10 kan? Oke. 4 baris. Tulislah di sini kan 4 darab 10 sama dengan balik. Darab 10 sama dengan 40. Oke. So kita mau CV 9. Kita mau 4 darab 9. Oke, so dari segi gambar aja buat apa yang kamu buat tadi? Setiap 10 itu kamu buat apa tadi? Potong kan? Potong. Guna warna biru kan? Oke. So yang 10 pertama kamu potong 1 kan? Untuk jadikannya 9. Oke, potong lagi. Nah, ada sudah. Oke, potong lagi. So akhirnya di bawah kamu tulis CV 9 4 darab 9. Warna merah. Iya, warna apa tuh? Oke. Apa cara untuk kita mengira 4 darab 9 dengan cepat? 4 darab 9. Tulis ya CV 4 darab 9. Macam tadi. So kita nampak gambar aja, nampak sudah jelas. Paling cepat kita ambil 40 kan. Kemudian tolak yang biru ini, ada berapa yang biru? 4. Nah, itu je tulis 40 tolak 4. 40 tolak 4. So dapatlah 36. Oke. Nampak jelas? So di CV apapun kalau dia darab 5 pula akan jadi apa? Dia ada 50, tetapi kita akan tolak balik 5. Itulah jadi 45. Okay, very good. Thank you.